Ставлы чолӧм, талун ми тіянкӧд велӧдам коми кыв. Менӧ шуӧны Ольга Баженова. Ме коми, коми кыв менам чужан кыв. Ме чужи Кӧжмудор сиктын, Емдін районын, тайӧ Коми Республикаын рытыввылас. Ола Сыктывкарын 10 во нин, ӧні уджала Сыктывкарса канму университетын да Коми наука шӧринын. Коми кыв — тайӧ Коми Республикаса каналан кывъясысь ӧти, мӧд кывйыс роч. Татысь ми аддзам Коми Республикалысь дӧрапассӧ да канпассӧ. Дӧрапасас петкӧдлӧма, мый миян уна еджыд лым, турунвиж вӧр да лӧз енэж. Коми Республика Россия войвылын, Урал из рытыввылын. Но комиӧн сёрнитӧны оз сӧмын Коми Республикаын, но и мукӧд муын, шуам, комиӧн сёрнитӧны Кола кӧджын, Мурманск дорын, Яран асвеськӧдлан кытшын, Ямал-Яран асвеськӧдлан кытшын да Ханты-Манси асвеськӧдлан кытшын. Тані позьӧ аддзыны, ёна сёрнитӧны коминас сійӧ либӧ мӧд районын да муын. Коми Республикаын 20 район, 10 кар да 10 сёрнисикас. Сёрнисикас — сійӧ кор разнӧй местаын сёрнитӧны неуна аслыспӧлӧса, но комияс ставӧн ӧта-мӧднысӧ гӧгӧрвоӧны. Шуам, видзӧдлам тайӧ фото вылас, тані миян Изьваса кӧр видзысь. Изьватас — тайӧ сэтшӧм аслыспӧлӧс войтыр, коми войтыр, кодъяс олӧны Коми Республикаса войвылын. Кыдз ме висьталі нин, Кола кӧджын, Яран асвеськӧдлан кытшын, Урал из сайын, Ямал-Яран асвеськӧдлан кытшын да Йӧгра муын. Изьватас торъялӧ сійӧн, мый найӧ ветлӧны кӧр дорын. А мӧд фото вывсьыс ми аддзам лунвывса, медлунвывса районысь пӧчукъясӧс, Луздор районысь, Сернӧс сиктысь. Сернӧс сиктыс нималӧ сійӧн, мый сэні век на ворсӧны чипсанӧн. Коми му нималӧ нӧшта сійӧн, мый тайӧ медся войвыв му, кӧні век на кужӧны ворсны тайӧ важся инструментнас. Нӧшта комиӧн сёрнитӧны оз сӧмын Коми Республикаын, но и лунвылас. Коми Республикаын олысьясӧс наукаын шуӧны зырян комиӧн. Но эмӧсь нӧшта перым комияс, найӧ олӧны Перым крайын. Водзті, 2005-ӧд воӧдз, налӧн вӧлі асвеськӧдлан Перым Коми кытш. Перымса комияс да зырян комияс ӧта-мӧднысӧ гӧгӧрвоӧны, но быдӧнлӧн эм аслас гижӧда кыв. Татысь ми аддзам перым комияслысь канпассӧ да дӧрапассӧ. 2010-ӧд воын перым комияс вӧліны 90 сюрс сайӧ морт. Ӧні, чайта, этшаджык. Тані петкӧдлӧма зырян комияслысь лыдсӧ. Аддзам, мый 1989-ӧд воӧ комияс вӧліны 291 542 морт. Сэсся тайӧ лыдыс чиніс, 2002-ӧд воӧ вӧлі 256 464 морт. И нӧшта на тайӧ лыдпасыс чиніс, 2010-ӧд воӧ вӧлі арталӧма, мый Комиыс 202 348 морт. Ми сёрнитыштім коми кывлӧн ӧнія олӧм йылысь, мый сэтшӧмыс коми кыв, кӧні комиӧн сёрнитӧны. А ӧні висьталыштам неуна коми кывлӧн история йылысь. Тӧдса, мый мукӧд кывъясыс ӧта-мӧдыскӧд рӧдвужаӧсь, сідзкӧ, найӧ петісны ӧти вужйысь. Шуам, финн-угор кывъяс петісны финн-угор важ кывйысь. Татысь ми аддзам рӧдвуж пу, татысь верманныд асьныд аддзыны, кӧні миян Суоми, Виро, Каръяла, Вепся ja niin edelleen. А тані тайӧ вужсьыс петӧны комияс да удмуртъяс. Найӧс шуӧны пермъяс, перм кывъясӧн. А тайӧ вужсьыс петӧны коми да удмуртъяс. Найӧс ӧтувтӧ сійӧ, мый тайӧ пермскӧй войтыр. Тайӧ карта вывсьыс ми аддзам, кӧні комиӧн сёрнитӧны, а кӧні удмурт кывйӧн сёрнитӧны. Комияс да удмуртъяс ӧта-мӧднысӧ оз гӧгӧрвоны, кӧть и эм зэв уна матыс и пӧшти ӧткодь кыв. Колӧ неуна олыштны ӧта-мӧдкӧд, медым гӧгӧрвоыштны, заводитны ӧта-мӧднытӧ. Тані ми аддзам, мый финн-угор, урал да юкагир войтыр, кӧні найӧ олӧны. Кор кывъясыс петӧны ӧти вужйысь, найӧ матысӧсь, найӧ чоя-вока койдӧсь. И ӧткодьторйыс налӧн разнӧйлаын тыдовтчӧ. Вот шуам, тайӧ слайд вылас миян эмӧсь коми кывъяс да финн кывъяс. Колӧ найӧс ӧтлаӧдны сы серти, кыдзи найӧ юргӧны. А вежӧртӧны найӧ ӧти и сійӧ жӧ тор. Тайӧ важся кывъяс, кодъяс кольӧмаӧсь на финн-угор кадсянь. Колӧ аддзыны быд кывлы гоз. Ӧтлаӧдны найӧс гозъясӧ. Вай ми тіянкӧд лыддям тайӧ кывъяссӧ. Ме кута лыддьыны, а ті ме бӧрся висьталӧй. Лым. Му. Коз. Пу. Мунны. Куим. Вит. Вый. Ӧні сета тіянлы кад, ті корсьӧй, кутшӧм коми кывлы лӧсялӧ финн кыв. Шуам: му, ма да сідз водзӧ. Видзӧдлам, мый миянлӧн артмис, кутшӧм гозъяс. Татшӧм гозъяс. Вай ӧтлаын тіянкӧд лыддям. Му, ма, куим, колме, вый, вой, коз, kuusi, пу, puu, вит, viisi, мунны, mennä, лым, lumi. Аддзам, мый тайӧ кывъясыс матысӧсь ӧта-мӧдныслы. А вежӧртӧны дзик ӧти тор. Но коми кыв эз век вӧв татшӧм гижӧда. Анбурыс эз век вӧв татшӧм. Комияслӧн эм нӧшта важся анбур, кодӧн ӧні некод нин оз вӧдитчы, но сійӧ вӧлі лӧсьӧдӧма 1372-ӧд воӧ, лӧсьӧдлӧма сійӧс Перымса Степан, тайӧ серпас вывсьыс ми сійӧс аддзам. Сійӧ пыртіс важся комиясӧс вичко эскӧмӧ да лӧсьӧдіс татшӧм анбур. Мукӧдыс шуӧны, мый тайӧ анбурыс скандинавскӧй рунаяс кодь. Но учёнӧйяс гижӧны, мый анбурыс лӧсьӧдӧма важ славяна, важ греческӧй анбуръяс подув вылын да босьтӧма нӧшта комияслысь важся рӧдвуж пасъяссӧ. Эм некымын гижӧд, кодӧс гижӧма тайӧ анбурнас. Кык енпӧв, кӧні тшӧтш эмӧсь тайӧ анбура гижӧдъясыс, и ӧтикыс на пиысь тайӧ Вежа куима, рочӧн шуӧны Зырянская Троица, предание серти сійӧс серпасаліс Перымса Степан. И татысь улӧссьыс ми аддзам важся шыпасъясӧн гижӧм текст. Вот тайӧ гижӧдыс, то тані гырыся, аддзам, мый тані эмӧсь тайӧ шыпасъясыс, найӧ йитчӧны кывъясӧ да сёрникузяясӧ. 17-ӧд нэмӧ важ коми гижӧднас некод нин эз вӧдитчы. 18-ӧд нэмсянь да 1918-ӧд воӧдз коми гижӧдъяссӧ вӧлі лӧсьӧдӧны кириллица подув вылын, роч шыпасъясӧн. Сэсся, кор лоис революция да коми йӧз заводитісны лӧсьӧдны ассьыныс гижӧд, сувтіс юалӧм, мый подув вылын, кутшӧм анбурӧн комиӧн гижны. Миян вӧлі сэтшӧм кывтуялысь Василий Александрович Молодцов, сійӧ лӧсьӧдіс анбур, сійӧс шуӧны Молодцов анбур. Тайӧн анбурнас йӧзӧдісны газетъяс, журналъяс, небӧгъяс. 1918-ӧд восянь 1932-ӧд воӧдз. Сэсся нёль во чӧж вӧлі латиница подув вылын гижӧд. Нёль во чӧж артмӧ. А сы бӧрын кык во чӧж бара вуджисны Молодцовлӧн гижан ног вылӧ, а сэсся 1938-ӧд воын вӧлі вынсьӧдӧма ӧнія коми анбур, кодӧн ми гижам ӧні. Латинскӧй гижан ногыс латиница подув вылын вӧлі татшӧм. Ӧні кӧ век на сійӧ вӧлі, то тіянлы, гашкӧ, вӧлі эськӧ кокньыджык лыддьысьны комиӧн. Татысь ми аддзам «Ударник» журнал, тшӧтш йӧзӧдӧма латинскӧй анбурӧн. Ӧнія коми анбурыс татшӧм. Сійӧ торъялӧ роч анбурысь сӧмын кык шыпасӧн. Тайӧ чута и да ӧ. Вайӧ видзӧдлам, кыдзи шусьӧны коми шыяс. Гашкӧ, тіянлы кӧнкӧ лоас сьӧкыдджык, но нинӧм лёкыс таын абу, ньӧжйӧникӧн позьӧ велавны. Миян эм нӧшта финн-угор транскрипция, сідзкӧ, кыдзи колӧ коми шыяссӧ гижны, медым тіянлы тшӧтш и унджык войтырыслы лоӧ гӧгӧрвоана, кутшӧм тайӧ шы. Вайӧ ӧтлаын ме бӧрся лыддьӧдлам тайӧ шыяссӧ. Висьталӧй, пожалуйста, ме бӧрся. А, б, в, г, д, дь, ж, дж, дь, з, зь, и, й, к, л, ль, м, н, нь, о, ӧ, п, р, с, щ, т, ть, ч, тш, У, Ш, Ы, Э, Ф, Х, Ц. Татшӧм шыяс. Мунам водзӧ. Медводдза шы, кодӧн коми анбур торъялӧ роч анбурысь, тайӧ чута и. И, быттьӧкӧ финскӧйын ii. Сійӧ гижсьӧ сӧмын чорыд т, д, с, з, л, н бӧрын. Петкӧдлӧ, мый тайӧ согласнӧйясыс чорыдӧсь. А на бӧрын кӧ вӧлі роч и, то найӧ эськӧ вӧліны небыдӧсь. Вай ӧтлаын тіянкӧд лыддям татшӧм кывъяс. Орччӧдам, кӧні роч и да чута и. Мыйӧн торъялӧны тайӧ кывъясыс? Висьталӧй, пожалуйста, ме бӧрся. Ти. Ты. Ди. Ды. Си. Сы. Зи. Зы. Ли. Лы. Ни. Ны. Татысь ми аддзам ды, комиӧн тайӧ ды, а тайӧ зы. Ды, зы. Гӧгӧрвоана, мый татшӧм шысянь, чута исянь, ни ӧти коми кыв оз заводитчы, сы вӧсна мый тайӧ чута иыс сулалӧ сӧмын татшӧм согласнӧйяс бӧрын да петкӧдлӧ налысь чорыдлунсӧ. Мӧд шы, кодӧн торъялӧ коми анбур роч анбурысь, ӧ. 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 Висьталӧй, пожалуйста, ме бӧрся. Ӧ. Тайӧ зэв аслыспӧлӧс шы, сійӧ торъялӧ финскӧй шыысь ӧ. Тайӧ абу ӧ, тайӧ ӧ. И тайӧ сэтшӧм аслыспӧлӧс шы, мый сылы Сыктывкарӧ весиг сувтӧдӧма памятник. Тайӧ фото вылас тайӧ памятникыс. Ӧ зэв тшӧкыда паныдасьлӧ коми кывъясын. Вай ӧтлаын лыддям ӧткымын кыв. Висьталӧй, пожалуйста, ме бӧрся. Ӧш. Вӧр. Кӧр. Шӧр. Йӧра. Кӧр. Ӧш. Йӧра. Мунам водзӧ. Шыяслӧн небыдлун вылас индӧ оз сӧмын роч и, э, ю, я шыяс, но и небыд пас, а шыяслӧн чорыдлун вылӧ индӧ чорыд пас. Тайӧ шыяс, тайӧ абу шыяс, тайӧ шыпасъяс. Сӧмын пасъяс. Налӧн некутшӧм шы абу. Найӧ петкӧдлӧны, мый на водзын сулалысь согласнӧйыс либӧ небыд, кор миян сулалӧ небыд пас, либӧ чорыд, кор чорыд пас гижӧма. Вай лыддям тайӧ кывъяссӧ. Кыдзи кывйыс юргӧ, кор сэні эм небыд пас. Медводз шуйга столбиксьыс. Висьталӧй, пожалуйста, ме бӧрся. Пань. Дадь. Збыль. Шыльыд. Бать. Быттьӧ. Аддзанныд, кор миян небыд пас, сэки согласнӧйлысь согласнӧй и сылысь небыдлунсӧ петкӧдлӧ татшӧм чутік вылысас. Кор миян кык согласнӧй и на бӧрын небыд пас, найӧ кыкнанныс, и тайӧ, и тайӧ небыдӧсь. Быттьӧ. Ӧні вуджам чорыд пас дорӧ. Чорыд пас индӧ сы вылӧ, мый сы водзын сулалысь согласнӧйыс чорыд. Лыддям кывъяс. Кадъяс, садъяс, кыръяс, кышъяс, ловъяс. Аддзанныд, кӧні миян эм чорыд пас, сэні транскрипцияын согласнӧй бӧрын сулалӧ й. Кадъяс, садъяс. И сідз водзӧ. Ме висьталі нин, мый согласнӧйлысь небыдлунсӧ петкӧдлӧны татшӧм гласнӧйяс: э, ё, и, ю, я. Таысь кындзи коми кывйын татшӧм шыяс, кыдзи с и з, ёна небыдӧсь, кор на бӧрын сулалӧны тайӧ гласнӧйясыс. Шуам, роч кывйын вӧлі эськӧ сь, зь, а комиын щ, зь. Вай лыддям кывъяссӧ. Висьталӧй, пожалуйста, ме бӧрся. Сетны. Сёйны. Син. Сю. Сюзь. Син. Сю. Сюзь. Молодцы. Вай ӧтлаын ӧні видлам лыддьыны шусьӧг. Кӧть шыясыс коми кывйын и сьӧкыдӧсь, но ударениеыс зэв кокни, сы вӧсна мый сійӧ век усьӧ медводдза слог вылас. Тайӧн коми кыв да финн кыв ӧткодьӧсь. Вай видлам лыддьыны шусьӧг, кодӧс комияс висьталӧны кодӧскӧ чолӧмалігӧн да быд бурсӧ сиигӧн. Кузь нэм да бур шуд. Кузь нэм да бур шуд. Татчӧ гижӧма: чужан лунӧн, Наташа, кузь нэм да бур шуд. Аддзам, мый тайӧ о-нас мукӧддырйиыс петкӧдлӧны, мый тані должен лоны о да кык чут ӧ, лунӧн. Сыысь кындзи, мый коми да финн кывъяс матысӧсь ударениеӧн, сійӧн, мый наын эмӧсь важся финн-угор кывъяс, сійӧн, мый мукӧд шыясыс эмӧсь ӧткодьӧсь. Нӧшта коми да финн кыв кыкнанныс агглютинативнӧйӧсь. Сідзкӧ, кывъясыс вежласьӧны да артмӧны ӧти принцип серти. Тайӧ принципыс сэтшӧм, мый ми босьтам кыввуж, быттьӧкӧ сійӧ паровоз, и кыввуж дорас ӧта-мӧд бӧрсяыс содталам суффиксъяс вагонъясыс моз. Шуам, миян эм кыввуж вел, кывйыс велӧдысьяснымлӧн. Велӧдысьяснымлӧн. Тшӧкыда овлӧ сідз, мый быд суффикслӧн сӧмын ӧти вежӧртас. Босьтам кыввуж вел. Вел — тайӧ кыввуж, кодлӧн лексическӧй вежӧртас. Тайӧ кыввужйыс паныдасьлӧ, шуам, велавны, велӧдны кывъясӧн и петкӧдлӧ велӧдӧм процесс. Шуам, финн кывйын тайӧ oppia. Сы дорас содтысьӧ, кыввуж дорас ми содтам ӧд суффикс. Сійӧ петкӧдлӧ, мый действиеыс код вылӧкӧ вуджӧ. Шуам, велавны да велӧдны. Торъялӧны сійӧн, мый велала ме ачым, а велӧда кодӧскӧ. Шуам, финн кывйын opettaa. Ысь суффикс петкӧдлӧ, мый кодкӧ вӧчӧ тайӧ действиесӧ. Велӧдысь. Сідзкӧ, сійӧ, коді велӧдӧ. Финн кывйын -я суффикс. Opettaja. Водзӧ миян мунӧ -яс суффикс. Сійӧ оз вежлась, сійӧ век татшӧм -яс, либӧ мукӧд кывйын -ян, зэв еша кывйын. Ёнджыкасӧ -яс. Петкӧдлӧ уна лыд. Велӧдысьяс. Уна велӧдысь. Шуам, финн кывйын тайӧ номинативын -т, а мукӧд падежас -и. Комиын став падежас лоӧ -яс. Сы бӧрын содтысьӧ -ным суффикс. Сійӧ вежӧртӧ, мый тайӧ миянлӧн велӧдысьяс. Миянлӧн. Медводдза морт, уна лыд. Шуам, финн кывйын тайӧ -mme суффикс. И бӧръяыс -лӧн, асалан вежлӧг. Сідзкӧ, велӧдысьяснымлӧн. Кодлӧн? Велӧдысьяснымлӧн. Финн кывйын тайӧ -ла суффикс. Мунам водзӧ. Нӧшта коми кыв, гашкӧ, кокньыджык велӧдны сы вӧсна, мый кывбердъяс коми кывйын оз вежласьны эма кывъяскӧд тшӧтш. Найӧ оз ладмӧдчыны эма кывъяскӧд, а сибӧдчӧны на дорӧ. Шуам: мича пу. Пу — эма кыв, мича — кывберд. Ми кӧсъям пу кыв дорӧ содтыны -яс суффикс, коді петкӧдлӧ уна лыд. Пуяс. Puut финскӧйӧн. Но мича ми колям сэтшӧмӧн жӧ, кутшӧм сійӧ вӧлі, кор вӧлі ӧти пу. Мича колис сэтшӧм жӧ. Оз ков вежлавны сійӧс. Оз ков татчӧ гижны -яс. Мича пуяс. Нӧшта содтам -лӧн суффикс. Пуяслӧн. Puilla. Но мича миян коли век сэтшӧм жӧ, кутшӧм сійӧ вӧлі. Сы дорӧ ми некутшӧм суффикс огӧ содтӧй. Мича пуяслӧн. И кӧть кыдзи ми ог вежлалӧй эма кывсӧ, кывбердыс век лоӧ ӧткодь. Сійӧ оз вежлась. Вуджам кадакыв дорӧ. Кадакывлӧн формаяс артмӧны медводдза морта тшӧктана наклонения формаысь. Шуам: мун, сёй, кывзы, лок, ну. Кор ми тшӧктам кодлыкӧ мыйкӧ вӧчны, ми тадзи дженьыда шуам. А кывпод, инфинитив, артмӧ, кор ми босьтам тайӧ тшӧктана наклонения формасӧ да содтам сы дорӧ -ны суффикс. -Ны петкӧдлӧ инфинитив. Мый вӧчны? Мунны. Висьталӧй ме бӧрся, пожалуйста. Мунны. Сёйны. Кывзыны. Локны. Нуны. Аддзанныд кӧ, мый кывйыс помасьӧ -ны вылӧ, вермас лоны, мый тайӧ уна лыд, а вермас лоны, мый тайӧ кывпод. Абу сідзи, кыдзи финн кывйын, мый эмӧсь разнӧй кывподъяс, найӧ помасьӧны разнӧя. Коми кывйын кывподйыс век помасьӧ -ны суффиксӧн. Видзӧдлам, кыдзи вежласьӧ кадакыв. Ним вештасъяс серти ӧнія кадын. Ме муна. Тэ мунан. Сійӧ мунӧ. Ми мунам. Ті мунанныд. Найӧ мунӧны. Лыддям сёрникузяяс. Ме муна гортӧ. Тэ мунан гортӧ? Ми некутшӧм связка татчӧ огӧ сотӧй. Кыдзи шуам английскӧйӧн do, does, сэтшӧмыс коми кывйын абу. Прӧстӧ колӧ пуктыны помас юалан пас. И миян лоас юалӧм. Колян кадын миян -и суффикс. Сідзжӧ кыдзи финн кывйын колян кад вылӧ индӧ -и суффикс. Лыддям ме бӧрся. Ме муні. Тэ мунін. Сійӧ муніс. Ми мунім. Ті мунінныд. Найӧ мунісны. Бур. Нӧшта аслыспӧлӧслуныс коми кывйын сійӧн, мый нинӧжтас бӧрын либӧ эма кыв бӧрын ми огӧ сувтӧдӧй некутшӧм связка, кор кӧсъям висьтавны, кутшӧм тайӧ мортыс либӧ предметыс. Финн кывйын эмӧсь связкаяс: olen, olet, on, olemme, olette, ovat. А комиӧн абу. Комиӧн пропуск. Тані нинӧм абу. Нинӧжтас: ме, тэ, сійӧ, ми, ті, найӧ. И кывберд: ме мича. Татчӧ нинӧм оз ков. Тэ мича. Сійӧ мича. А кор уна лыдын кывбердыс сулалӧ, определяйтан кыв бӧрас. Водзас кор сулалӧ, сійӧ оз вежлась. Но кор сулалӧ бӧрас, сэки сійӧ лоӧ сказуемӧйӧн. И уна лыдын содтысьӧ -ӧсь суффикс. Ми мичаӧсь. Ті мичаӧсь. Найӧ мичаӧсь. Кыдзи коми кывйын позьӧ юавны да вочавидзны? Позьӧ вочавидзны да, позьӧ вочавидзны соссяна када кывйӧн либӧ абу кывторйӧн. Тэ мича? Да. Тэ мунан гортӧ? Ог. Он. Оз. Огӧ. Онӧ. Оз. Тэнад эм кань? То кань. Абу. Абу. Видзӧдам, кыдзи позьӧ сёрнитны комиӧн, кыдзи чолӧмасьны, кыдзи шуны аттьӧ, пожалуйста, бур вылӧ, кыдзи ас йывсьыд висьтавны. Лыддям ме бӧрся. Чолӧм. Бур асыв. Бур лун. Бур рыт. Бур вой. Аттьӧ. Бур вылӧ. Менам нимӧй Ольга. Висьталӧй, кыдзи тіянӧс шуӧны. Мый тэнад нимыд? Пока. Тайӧ сідзжӧ, кыдзи рочӧн. Ӧні сёрнитыштам, кыдзи коми кыв олӧ вылӧ ӧні. Коми кыв велӧдӧны садикын да школаын, но тайӧ абу быть. Бать-мам гижӧны школаӧ заявление, кутшӧм кыв найӧ кӧсйӧны, медым велӧдас налӧн кагаыс. Чужан кыв пыдди. Тайӧ вермас лоны коми кыв, кыдзи чужан кыв, либӧ кыдзи каналан кыв, либӧ роч кыв. И 2018-ӧд воӧ став коми челядь пӧвстысь сӧмын 4,75 прӧчент бӧрйисны велӧдны коми кывсӧ кыдзи чужан кыв. Пыдісянь коми кыв позьӧ велӧдны Сыктывкарса канму университетын, да Коми наука шӧринын. Сыктывкарын эм бакалавриат да магистратура, кӧні позьӧ велӧдны коми кыв. А Коми наука шӧринын аспирантура. Сыктывкарса канму университетын аспирантураыс тшӧтш эм. Таысь кындзи и университетын, и Коми наука шӧринын уджалӧны коми кыв, литература, история, фольклор туялысьяс. Коми сиктын да карын. Татшӧм миян Коми сикт. Коми сиктъяс важысянь вӧлі пуксьылӧмаӧсь ю бокӧ, медым кокни вӧлі ӧти сиктысь мӧдӧ пыжӧн кывтны ли катны. Сы вӧсна мый ёнджыкасӧ вӧліны, дерт, ва туйяс, и чери кыйны вӧлі медым кытысь. Вот татшӧм миян Коми сикт. Коми кыв позьӧ аддзыны и карысь, шуам, «Пятёрочка» магазинын мукӧд нимъяссӧ вуджӧдӧма, комиӧдӧма, шуам, пӧсь нянь, ӧнія пӧжас. Коми кыв позьӧ аддзыны и улич нимъясысь да сикт-кар нимъясысь. Нимъясыс миян гижсьӧны и рочӧн, и комиӧн. Коми кыв юргӧ радиоын да телевидениеын. Миян эм кык канал. Ӧтикыс шусьӧ «Юрган», а мӧдыс «Коми гор». Некымын передача сэні нуӧдӧны комиӧн. Оз дзик ставсӧ, некымын передача сӧмын. Комиӧн йӧзӧдӧны газет-журнал да небӧгъяс. Миян эм коми йӧзӧдчан керка, сэтчӧ пырӧ вит петас. Ӧтикыс тайӧ «Войвыв кодзув», литературно-художественнӧй журнал. Сэні йӧзӧдӧны кывбуръяс, висьтъяс, романъяс, мукӧддырйиыс весиг, очеркъяс, коми литература йылысь статьяяс, гижысьяс йылысь гижӧны тшӧтш, интервьюяс. Тайӧ «Чушканзі» журнал, серамбана, шмонитана журнал. Татчӧ йӧзӧдӧны ӧнія лоӧмторъяс йылысь, кутшӧмкӧ тешкодьторъяс. Гашкӧ, коркӧ кулитыштӧны мыйыськӧ властьсӧ, но оз позь ёна. Шуам, оз позь гижны сы йылысь, мый йӧзсӧ арестуйтӧны митинг дырйи, тайӧс оз йӧзӧдны. А сэтшӧм шмонитана торъяс йӧзӧдӧны, пьесаяс, кывбуръяс, рочысь мыйкӧ вуджӧдӧмторъяс, анекдотъяс, тешкодь лоӧмторъяс. И челядьлы тшӧтш листбок эм. «Йӧлӧга» — тайӧ томъяслы журнал, сылӧн пытшкӧсыс зэв мича, дизайныс зэв лӧсьыд. «Йӧлӧгаын» висьталӧны томъяс йылысь. Шуам, разнӧй журнал сиӧма разнӧй темалы. Коркӧ сиӧма удж бӧрйӧмлы. Шуам, нывка, коді лоис пилотӧн. Сійӧ сетӧ интервью, висьталӧ ас йывсьыс, кыдзи сійӧ лоис пилотӧн, кыдзи сійӧ велӧдчис. Мукӧдъясыс висьталӧны асланыс удж йывсьыныс. Либӧ мӧд тема, мӧд журнал сиӧма сылы, кыдзи овны, кыдзи пӧжасьны, мый вӧчны коронавирус дырйи. Мый кор тэ пукалан гортад, вот тайӧ тулыснас ми ставӧн пукалім гортын, и мый позьӧ вӧчны гортад. «Би кинь» — челядьлы журнал, тані йӧзӧдӧны челядьлысь тшӧтш гижӧмторъяссӧ. Но ёнджыкасӧ, дерт, верстьӧяс гижӧны челядьлы. Кывбуръяс, висьтъяс, ичӧтик ворсанторъяс, помас эмӧсь ворсӧмъяс, шуам, позьӧ вӧчны кутшӧмкӧ поделка либӧ кроссворд гижны, ребусъяс тӧдмавны да сідз водзӧ. «Коми му» газет петӧ ӧтчыдысь вежоннас, став тайӧ журналыс, нёль журналыс петӧ тӧлысьнас ӧтчыдысь, а «Коми му» газет петӧ вежоннас ӧтчыдысь. Татысь позьӧ тӧдмавны лоӧмторъяс йылысь, интервьюяс позьӧ лыддьыны, очеркъяс разнӧй йӧз йылысь. Ставыс тайӧ Коми йӧзӧдчан керкалӧн удж. Нӧшта миян эм «Артыс» журнал, сійӧ петӧ и комиӧн, и рочӧн, ӧти номерын и коми, и роч гижӧдъяс. Коми йӧзӧдчан керкалӧн эм аслас «Ордым» лавка, и сэтысь позьӧ ньӧбны «Лок татчӧ» бренд нима разнӧй торъяс, шуам, значокъяс, кытчӧ ставыс гижӧма комиӧн. Либӧ футболкаяс, тшӧтш коми гижӧда футболкаяс. Либӧ паспорт вылӧ кышӧд, тшӧтш гижӧма комиӧн мыйкӧ. И зэв уна мукӧдтор. Коми том войтырлӧн эм «Ми» котыр, кытчӧ пырӧдчӧны шмонитысь, гажӧдчысь, сералысь, йӧзсӧ радейтысь том коми йӧз. Найӧ ворсӧны коми КВН-ын, лӧсьӧдӧны ассьыныс команда, дасьтӧны шегысь турниръяс да пырӧдчӧны тшӧтш сэтчӧ. Ворсӧны да котыртӧны йӧзсӧ ворсны «Мафия» комиӧн ворсӧмысь. Коми мафия йылысь ми сёрнитыштам водзӧ. «Мафия» комиӧн вӧлі лӧсьӧдӧма некымын во сайын, 2012-ӧд воӧ, думыштіс сійӧс Виктория Габова, сэки сійӧ уджаліс Ухтаын, быдӧнлы тӧдса ворсӧм «Мафия», сэтшӧм психологическӧй ворсӧм, кор войнас садьмӧ мафия, кодӧскӧ виӧны либӧ гусялӧны, а луннас олысьясыс кӧсйӧны тӧдмавны, коді мафия. Ӧта-мӧдныслысь юасьӧны, подозревайтӧны и сідз водзӧ. Вика Габова думыштіс «Мафия» комиӧн, медым геройясыс вӧліны комияс, коми сиктысь. Шуам, тшыкӧдчысь, коді тшыкӧдӧ йӧзсӧ, сідзкӧ, вӧчӧ сідз, мед налы лоис лёк. Кыйсьысь, коді кӧсйӧ тӧдмавны, коді гусяліс мортсӧ сиктсьыс. Мича Ёма, кодӧс оз радейтны сиктса нывъяс, но кодкӧ кӧ сы дорын узис-койис, то сылӧн алиби. Сиктса, сідзкӧ, сиктын олысь, и вогул. Татшӧм сійӧ повзьӧдчана. Тайӧ мафия, коді войнас гусялӧ сиктса олысьӧс. А луннас колӧ тӧдмавны, коді вогул. Сідзжӧ позьӧ комиӧн пырӧдчыны разнӧй ворсӧмъясӧ да ордйысьӧмъясӧ. Шуам, коми нывъяс пырӧдчӧны «Мича Райда» ордйысьӧмӧ, тані донъялӧны ёна киподтуяӧсь нывъяс, мый найӧ кужӧны вӧчны, бура найӧ тӧдӧны коми культура, коми литература, коми фольклор, бура кужӧны сёрнитны комиӧн, и мед лӧсьыд, мед киподтуя, мед шань, мед енбиа нылыс лоӧ Мича Райдаӧн. Нӧшта коми йӧз ворсӧны коми КВН-ысь. Дзоньнас ворсӧмыс мунӧ комиӧн. Асьныс лӧсьӧдӧны команда, асьныс дасьтӧны номеръяс, асьныс гажӧдӧны, серамсӧ петкӧдлӧны йӧзыслысь. Эм тшӧтш юрпесана ворсӧм, кӧні кор мый комиӧн. Ёнджыкасӧ сійӧс нуӧдӧны Коми культура шӧринын. Тшӧтш позьӧ дасьтыны ассьыд команда, став юалӧмыс коми. Позьӧ нажӧвитны мыйтакӧ сьӧм. Юалӧмъяс ыстӧны коми йӧз. Ӧнія коми сьыланкывъяс йылысь сёрнитыштам. Ӧні миян некымын сьылысь, позьӧ сідз шуны, тані сӧмын куимӧн, ме петкӧдлі найӧс, но позьӧ, гашкӧ, ёна унджыкӧс. Ӧтикыс на пиысь тайӧ Анна Ульянова, мӧдыс тайӧ музыкальнӧй группа, шусьӧ «Шоныд». И коймӧдыс коми морт, тайӧ Артемий Барсуков, сійӧ зэв аслыспӧлӧс мортыс, сьылӧ сэтшӧм сьыланкывъяс, кӧні ӧтувтчӧмаӧсь и коми, и роч кывъяс. Вай ми тіянкӧд видзӧдам клип кӧні сьылӧны Анна Ульянова да Артемий Барсуков. Кывъяссӧ лӧсьӧдлі коркӧ ме, а музыкасӧ Анна Ульянова. Видзӧдам. Ме тӧда, мый овлӧ зэв сьӧкыд, мый измылӧ сьӧлӧмыд, лолыд, мый эскӧны йӧзыслы полӧн. Ме тӧда, мый овлӧ зэв сьӧкыд. Сэк казьтышт, мый орччӧн ме тэкӧд, мый олӧмыс пыдӧс тэм помтӧм, мый ветлан кӧ, кытчӧ кӧ локтан, век гортан. Вай нӧшта кывзыштам Артемий Барсуковлысь сьыланкывсӧ, кӧні тыдалӧ, кыдзи сійӧ ӧтлаӧдӧ коми да роч кывъяс. Эта музыка зэв бур. Отправляемся мы в тур. По дорогам и ухабам, к мужикам и бабам. Эту музыку в бур туй нам кукушка на кукуй. Сквозь зелёные леса раздаются голоса. Менам муса музыка, муза мужика. Менам муса музыка, мужика. Эй! Коми кыв нӧшта эм Контактын, позьӧ вуджны. Тэ кӧ вӧдитчан Контактӧн коми кыв вылӧ, и ставыс тэнад лоас комиӧн. Вот тайӧ менам лист бокӧй, татысь ми аддзам, мый пӧшти ставсӧ комиӧдӧма, но унатор колӧ на комиӧдны. Сідзжӧ том йӧз нуӧдӧны коми блогъяс, шуам, Генрих Немчинов, тайӧ том коми морт, сылы, гашкӧ, 17 арӧс, сійӧ зэв на том. И сійӧ гижалӧ видеояс сы йылысь, кыдзи сійӧ олӧ сиктын, кыдзи комияс олӧны, разнӧй интереснӧй торъяс йылысь, интереснӧй йӧз йылысь. Ті верманныд вуджны сылӧн каналас да видзӧдыштны видео. Вай ми тіянкӧд ӧні видзӧдыштам видео сы йылысь, кыдзи Генрих ветліс вӧрӧ песла. В Республике Коми зима. Температура воздуха минус 30 градусов. Каждое утро нужно топить печь. Для этого необходимо запастись дровами. И сейчас мы заправим лошадь водой и поедем в лес за дровами. Эта музыка зэв бур. Отправляемся мы в тур. По дорогам и ухабам. Нӧшта блогъяс нуӧдӧны Анжелика Елфимова, коми поэт, коми кыв пыралысь, гижысь, вуджӧдчысь. Аслас блогын сійӧ гижӧ сы йылысь, кутшӧм небӧгъяс сійӧ лыддьӧма, кажитчӧмаӧсь либӧ абу тайӧ небӧгъясыс. Тайӧ блогсӧ лыддьигӧн позьӧ тӧдмавны, мый лыддьыштны. Настя Васильева, зэв аслыспӧлӧс морт, сійӧ уджалӧ и олӧ Москваын, сёрнитӧ рочӧн, но некымын во сайын сійӧ велӧдіс ачыс интернет пыр коми кыв, и ӧні ёна бура нин комиӧн сёрнитӧ и комиӧн гижӧ. Ачыс сійӧ математик, велӧдӧ университетын математика студентъяслы и комиӧдӧ математика. И аслас блогас сійӧ гижӧ сы йылысь, кыдзи комиӧн вӧчны задачаяс и сідз водзӧ. Зэв интереснӧ, сы вӧсна мый сійӧ кужӧ ставсӧ комиӧдны. Коми кыв ӧтуввезйын, дерт, уджалӧ миян лаборатория отсӧгӧн. лабораторияыс шусьӧ финн-йӧгра кывъяслы информатика отсӧг кузя регион костса лаборатория, уджалӧ Сыктывкарын, 10 воысь унджык нин, ме чайта. И найӧ зэв унатор вӧчӧны, буретш ӧтуввезйын вӧчӧны. Асланыс налӧн вики эм, кытысь позьӧ разнӧйтор корсьны. Коми энциклопедия, «Велӧдам коми кыв» ресурс, коми кыв корпус и сідз водзӧ. Зэв унатор, дзонь команда зэв ыджыд, но абу зэв ыджыд, дзонь команда, коді вӧчӧ буретш тайӧ уджсӧ. Шуам, лабораториялӧн вӧчӧма коми кыв корпус. Татчӧ позьӧ пыравны, видзӧдлыны. Кывкудъяс, абу сӧмын коми кывъя кывкудъяс, но и мукӧд кывъяс серти. Коми кывйысь урокъяс, зэв интереснӧй видеоурокъяс, кытысь позьӧ тӧдмавны коми фонетика, коми грамматика йылысь. Коми гижӧдъяс онлайн, онлайн небӧгаин, кытысь позьӧ аддзыны коми гижӧдъяс, проза, поэзия, драма, фольклор, коми ӧдӧм, мукӧд. Тані зэв уна гижӧд, и абу быть мунны библиотекаӧ, медым босьтны кутшӧмкӧ гижӧд аслыд да лыддьыны. Та вылын менам ставыс. Зэв ыджыд аттьӧ кывзӧмысь. Став бурсӧ.